Хәлыбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амш еикәшара». Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы. Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба далахәын Гәдоуҭа араион актив реизара. Аԥсни Урыстәылеи рыруаа амедицинатә цхыраара рзыҟаҵаразы аиқәшаҳаҭра аратификациа азыруит Жәлар реизара адепутатцәа. Ахшараиурҭеи ахәыҷтәы хәышәтәырҭақәеи рҭагылазаашьа зеиԥшроузеи? Апресс-конференциа аҟнытә анҵамҭа. Иахьа Гәдоуҭа имҩаԥысит Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымбеи араион активи реиԥылара. Уи рхы аладырхәт аҳәынҭқарра ахада ихаҭыԥуаҩ Витали Габниа, аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ, аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр Аслан Кобахьиа, аҳәынҭқарра ахада иусбарҭа аиҳабы Даур Аршба. Еизаз рҿаԥхьа иқәгылаз араион ахада Руслан Ладариа иажәахә аҿы дырзааҭгылеит аҵыхәтәантәи ашықәсазы имҩаԥысыз аиҭакрақәа, ԥхьаҟа иҟарҵараны ргәы иҭоу. Аизараҟны ицәажәеит араион абыргцәа рхеилак аиҳабы Сергеи Чеквитаӡе, Аҷандара ақыҭа ахада Мурадин Аџьба, аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ, аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр Аслан Кобахьиа. Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба иқәгылараҿы ахәшьара риҭеит араион аҿы еиԥш ареспублика зегьы аҟны асоциал-економикатә ҿиара ацашьа. Аиаша азыҳәан, ара ақәгыларақәа рҿы ирҳәеит иҟоу аихьӡарақәа, агхақәа, аха саргьы ҩажәак-хажәак рыла исҳәарц сҭахуп сара сгәаанагара, са ишызбо. Зегь ԥшӡаны иҟоуп ҳәа ҳҳәартә еиԥш, зегь рыла ҳаиқәшәоуп ҳҳәартә еиԥш, аҭагылазаашьа шыҟам зегьы ибзиаӡаны иаҳдыруеит. Амцҳәара салагаргьы исшәырҳәом, убри азыҳәан иашарыла ҳазнеиртә еиԥш, иашарыла ҳалацәажәартә еиԥш, ианакәызаалакгьы аҭагылазаашьа абас иаԥаҳҵартә еиԥш иҳамазароуп. Ҵыԥх аҵкьыс ауалшәахтәқәа ишеизҳаз, иара абиуџьет иаланагало умбар залшаӡом. Аха иҟоуп агхақәагьы. Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба дызлахәны Гәдоуҭа араион актив реизара аҟынтә инеиҵыху анҵамҭа шәахәаԥш уаха апрограмма «Амш еикәшара» иацу аҟны. Иахьа имҩаԥысит Аԥсны Жәлар Реизара асессиа изаамҭанутәи аилатәара. Адепутатцәа еицҿакны Жәлар Реизара аиҳабы ихаҭыԥуаҩыс далырхт Валери Кәарҷиа. Асессиа аҟны Ишсоу Какалиа Аԥсны апрокурор хада ихаҭыԥуаҩыс дшьақәдырӷәӷәеит адепутатцәа еицҿакны. Аԥсни Урыстәылеи рыруаа амедицинатә цхыраара рзыҟаҵаразы аиқәшаҳаҭра аратификациа азыруит асессиа аилатәараҿы. Адепутатцәа убасгьы ирылацәажәеит егьырҭ азакәанқәа рпроектқәагьы. Ажәабжь ацлаҵоит Елана Лашәриаԥҳа. Аилатәара аартуа Жәлар Реизара ахантәаҩы Валери Бганба иҳәеит абџьар иазку азакәан апроект ахәаԥшра ахыгатәуп ҳәа шиаԥхьаӡо. Валери Бганба игәаанагарала, уи иҵегь аус адулатәуп. Попросил бы, как председатель рабочей группы, сегодня снять с повестки дня закон об обороте оружия. Вы знаете, что вот мы практически два понедельника посвятили разбору данного законопроекта. Многие наши коллеги высказывали опасения, что данный законопроект, если его не увязать с законом о резервистах и возможностью хранения и ношения боевого оружия резервистами, он может сыграть роль как бы немножко другую. Убри аан ари азакәан аԥсахрақәа ралагалара аус адызулоз адепутатцәа руаӡәык Беслан Гәбазиа иҳәеит апроект адкылара ашәарҭара ацны ишиамбо. Данный законопроект, который мы предлагали сегодня об обороте оружия, он о гражданском оружии, о праве граждан приобретать охотничье оружие и так далее, о законности, нормах и регулирующих правилах, механизмах приобретения и так далее. Никакой угрозы. Мало того, по желанию, значит, наших коллег и граждан мы учли возможность приобретения гражданами Абхазии короткоствольного огнестрельного оружия, то бишь пистолетов. Такой особой угрозы, как сегодня пишут во всех средствах медийных, тут нет. Адепутатцәа реилатәараҿы административтә ԥҟареилагарақәа рзы азакәан апроект аԥсахрақәа ралагалара иалацәажәеит. Адепутат Роберт Иаилиан иҳәеит, аҵыхәтәантәи аамҭазы узыцәшәаша амҽхак зауз амҩатә машәырқәа раанкыларазы амҩадуқәа рҿы авидеохылаԥшыгақәа рықәыргылара азҵаара аӡбара иацхраауеит ҳәа шиаԥхьаӡо. Самое главное, что автоматическая фиксация нарушений правил дорожного движения позволяет охватить всю трассу, всю республиканскую трассу. И её фиксация этого ни в коей мере не говорит, что мгновенно, буквально в течение какого-то короткого времени, не успел доехать водитель до поста, уже это нарушение будет зафиксировано в виде какого-то носителя или в виде какого-то постановления, и будет изыматься права. Я хотел бы сказать, что сначала делается электронная версия этого нарушения, потом эта электронная версия переводится на бумажный носитель. Через почту или лично сотрудником ГАИ передается правонарушителю, и лишь по истечению времени, это где-то 2-3, может быть, даже больше, это постановление вступает фактически в законную силу. Ари апроект алацәажәараан адепутатцәа ргәаанагарақәа рҽеиҩыршеит. Дмитри Гәынба иажәақәа рыла, аԥҟара еилазгаз, аԥсҟы зку ауаа аныҟәцаразы азин рызҭо аршаҳаҭга аргьежьра апроцедура иаҳа ирмариатәуп. Жәлар реизараҿы Аԥсны Ахада еснагьтәи ихаҭарнак Дмитри Шамба убри аан иҳәеит, административтә зинеилагарақәа рзы азакәан адкылара иазыхиоуп ҳәа шиаԥхьаӡо. Ари азакәан апроект акраамҭа иалацәажәон, иҟаҵан ажәалагалақәа маҷымкәа, иазгәаҭан ахәҭаҷқәа шрыҵаркуа аҳәаанырцәтәи атәылауаагьы, аха азакәан зегьы рзы ишеиԥшу, уи зызку ауаа еилыхшьа шрымам. Аҵыхәтәан азакәан апроект абжьаҭараз иқәыргылан, аилатәара иалахәыз 20-ҩык адепутатцәа рҟынтә зыбжьы зҭиз 25-ҩык роуп, урҭ рахьтә 17-ҩык адгылеит, хәҩык рҽааныркылеит. Иаанхаз зынӡа рыбжьы рымҭиӡеит. Адепутат Ахра Бжьаниа агәынамӡара аарԥшуа иҳәеит, адепутатцәа абжьамҭира азин шрымам. Ажәалагала ҟаҵан, ахараԥсашәара иазку азакәан апроект апункт аԥсахрақәа алагаланы еиҭарыдыркыларц. Аха уи аҿагылаз ҟалеит, адепутатцәа аӡәырҩы ирҳәеит азакәан азин шырнамҭо еиқәырццакны ҩынтә проектк абжьаҭараз ақәыргылара. Абас ала, азакәан апроект аҩбатәи аԥхьараҿы ирызрыдымкылаӡеит, уи адепутатцәа ахәаԥшырцаз ирыдгалахоит анаҩстәи аилатәараҿы. Анаҩс адепутатцәа абаҩрҵәыреи аспорти рзы азакәан апроект аԥсахрақәа алагаланы ирыдыркылеит, иара убасгьы хазы игоу аусурақәа рзин аҟаҵаразы азакәан апроекти, ахылаԥшратә палатазы азакәан аԥсахрақәа ралагалареи, аҳәынҭқарратә ҳазеи рзы азакәан апроектқәа рыдыркылеит. Убасгьы Аԥсни Урыстәылеи рыруаа амедицинатә цхыраара рыҭаразы аиқәшаҳаҭра аратификациа азун. Адепутатцәа маӡалатәи рыбжьаҭарала апрокурор хада ихаҭыԥуаҩс дшьақәдырӷәӷәеит Ишсоу Какалиа. Жәлар реизара ахантәаҩы ихаҭыԥуаҩс иҟаз Даур Аршба аҳәынҭқарра ахада иусбарҭа аиҳабыс дахьарҭаз инамадан, апарламент ахантәаҩы ихаҭыԥуаҩс иалхразы икандидатура ықәыргылан Валери Кәарҷиа. Абжьыҭара мҩаԥысуан маӡала, анаҩс ишеилкаахаз ала, адепутатцәа 26-ҩык Валери Кәарҷиа рыбжьы ирҭеит, аӡәы мап ацәикит. Жәлар реизара ахантәаҩы ихаҭыԥуаҩ ҿыц иҭабуп иҳәеит ирҭаз агәрагаразы. Аҵыхәтәантәи азҵаара азкын 2016 шықәса рзтәи аҳәынҭқарратә биуџьет азы азакәан апроект аԥсахра алагалара. Аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ, афинансқәа рминистр Дмитри Сериков иҳәеит, уи зыхҟьаз Урыстәылатәи Афедерациа аҟынтә иаауа афинанстә цхыраара иахьагхаз шакәу. В рамках этого законопроекта предлагается внести ряд изменений. И по первой части предлагается внести изменения об изменении доходной части государственного бюджета в сторону его снижения в размере 3 миллиардов 252,6 миллионов рублей и по расходам на 2 миллиарда 909,6 миллиардов рублей. При разработке этого законопроекта основные изменения коснутся только республиканского бюджета, поэтому я бюджетам местных органов власти не буду особо внимания уделять, потому что они практически остаются без изменений, и всё своё внимание уделю именно на изменение республиканского бюджета. Если касаться республиканского бюджета, то доходы наши в текущем году сокращаются на 3 миллиарда 248 и почти 9 десятых миллиарда рублей. Снижение наших доходов главным образом связано с перераспределением помощи со стороны Российской Федерации, которая перераспределяется по двум составным частям. Первая часть — это перераспределение с текущего года на 17-й год помощи в рамках реализации бюджетных инвестиций в размере почти 2 миллиардов 281 миллиона. Эта сумма, я ещё раз хочу сакцентировать на это внимание, эта сумма не сокращается, она никуда не девается, просто она не будет освоена в этом году и переходит на 17-й год. Аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ, афинансқәа рминистр иқәгылара анаҩс адепутат Гьаргь Агрба иҳәеит ари азҵаара апарламенттә еилакы аилатәараҿы ишалацәажәахьоу, убри аҟынтә азакәан апроект рдыркылара хәҭоуп ҳәа шиаԥхьаӡо, аха адепутатцәа азҵаарақәа рызцәырҵит. Всё время говорим, о, кабинет министров поменялся, кого наказывать? Тех, кто остался и не доработал. Извините меня. Да, я понимаю, что сегодня новый кабинет министров, но в этом новом кабинете министров есть старые министры. То же самое, наверное, будет в будущем году, если они не доработали в этом году, не доработали в прошлом году, то же самое будет в 17-м году. А поэтому будет с парламентом в 17-м году? Ну, будет другой парламент, наверное, который будет более жёсткие меры к таким министрам применять. Наверное, так. Надеюсь, что так и будет. Дмитри Сериков иҭаз азҵаарақәа аҭакқәа ҟаиҵеит. Сааҭк еиҳа аницоз алацәажәара анаҩс адепутатцәа азакәан апроект абжьаҭараз иқәдыргылеит. Адепутатцәа уи еицҿакны рыбжьы арҭеит. Иара убасгьы Дмитри Сериков иҳәеит, уажәы 2017 шықәса рзтәи абиуџьет аус адулара шымҩаԥысуа. Уажәнатә рбиуџьет смета еиқәдыршәахьеит аусбарҭақәеи аминистррақәеи реиҳарак. Сынтәатәи ашықәс анҵәамҭазы иара адепутатцәа ирыдгалахоит адкыларазы. Елана Лашәриа, Беслан Џьынџьал, Аԥсуа телехәаԥшра. Егьырҭ ажәабжьқәа. Аԥсни Урыстәылеи еицырзеиԥшу ар ргәыԥ аԥҵаразы аиқәшаҳаҭра аратификациа азуразы азакәан аднакылеит иахьа Аҳәынҭқарратә Дума. Ари аиқәшаҳаҭра анапаҵаҩын Москва ноиабр 21, 2013 шықәсазы. Аиқәшаҳаҭра инақәыршәан еидҵо ар ргәыԥ Урыстәыла аганахьала иалалоит Аԥсны иҟоу Урыстәыла ар рбаза, Аԥсны аганахьала хаз игоу амотохысратә баталионқәа ҩба, артиллериатәи арра-ҳаиртә мчқәеи ргәыԥ, иара убас хаз игоу адҵа ҷыдақәа назыгӡо агәыԥ. Еидҵо ар ргәыԥ ашәарҭа аныҟало аамҭазы артә дҵақәа еицынанагӡоит. Урыстәылатәи астандартқәа инарықәыршәаны ар ргәыԥ аматериал-техникатә еиқәыршәара иацу ахарџьқәа зегьы Урыстәылатәи Афедерациа ахахьы иагоит. Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба идҵа ҟаҵарала ашәарҭадаратә хеилак амаӡаныҟәгаҩ ихаҭыԥуаҩыс дҟаҵоуп Рафаил Ианкәа-иԥа Минџьиа. Абри атәы аанацҳауеит атәыла ахада иофициалтә саит. Аԥсны агәабзиарахьчара аминистрра анапхгареи аҳақьымцәеи асанитар-епидемиологиатә маҵзурақәа рхаҭарнакцәеи иахьа рҭакқәа ҟарҵеит ажурналистцәа рызҵаарақәа. Дара алацәажәеит ареспубликатә хәышәтәырҭа ахшараиурҭа ҟәшаҿы синегнойная инфекциа цәырҵу ицәырымҵу аилкааразы аусурақәа ахьынӡанаргахьоу. Убасгьы ирзааҭгылеит ахәыҷтәы хәышәтәырҭақәа рҭагылазаашьа. Апресс-конференциа аҟнытә Фатима Гергиаԥҳа ланҵамҭа. Аҵыхәтәантәи аамҭазы ахшараиурҭатә ҩнаҿы имҩаԥысуа ахҭысқәа ауааԥсыра рыбжьара ацәажәарақәа цәырнагеит. Ари амза иалагӡаны иҟоуп зыԥсҭазаара иалҵыз амаалықьцәа. Убри анаҩсгьы ари ахшараиурҭаҿы синегнойная инфекциа ҳәа изышьҭоу ыҟоу-ыҟаму макьана ишьақәыргылам. Ааигәа ахәыҷтәы республикатә хәышәтәырҭахь инагаз еицыз амаалықьцәа иахәҭаз агәаҭарақәа ианырхрыжь ашьҭахь ишьақәыргылан синегнойная инфекциа рцәа иалоуп ҳәа. Аха рҭаацәа Урыстәылатәи аҳақьымцәа ианрыдҵаала ирҳәеит уи абактериа рцәа ишалам. Узыцәшәаша, рыԥсҭазаара узыцәшәаша ҳәа егьрымаӡам, уа Шәача игаз анализ ала шьақәырӷәӷәан асинегнойная инфекциа шрымам уа. Уаҵәҟьа иргаз анализ аӡәы иднамырбаӡеит асинегнойная палочка. Убри нахыс арагь игаз анализқәа ахәыҷқәа рҿы џьаргьы синегнойная палочка шьақәмыргылаӡеит. Агәабзиарахьчара аминистр ихаҭыԥуаҩ инапынҵақәа назыгӡо Ҭамаз Цахнакиа иҳәеит, ахәышәтәырҭаҿы аинфекциа ыҟоу иҟаму аилкааразы аусурақәа ишырҿу. Иазгәеиҭеит, ианакәызаалак ахәышәтәырҭақәа рыҩныҵҟа аинфекциа зхылҿиаауа цәырҵыр шалшо, аха уи ацәа иаламларц азы ианаамҭоу аусурақәа мҩаԥгалатәуп. Ахшараиурҭатә ҩнаҟны синегнойная инфекциа аҵыхәтәантәи ашықәсқәа рзы иҟаӡамызт, сынтәагьы ишыҟамыз ҳара имҩаԥаагаз агәаҭарақәа иаҳдырбеит, лҳәеит ахшараиурҭатә ҩны аҳақьым Викториа Воробиова. Ареспубликатә педиатр хада Ада Быхәба иазгәалҭеит, ареспубликаҿы ишазымхо ахәыҷтәы ҳақьымцәа, еиҳаракгьы аинфекционистцәа. Ари азҵаара аӡбара аҭахны иҟоуижьҭеи акрааҵуеит, лҳәеит лара. Ахәыҷқәа ргәабзиара уашәшәыразар, иаарласны аҳәаанырцәтәи ахәышәтәырҭақәа рахь изларго амедицинатә маругала еиқәыршәоу автомашьынақәа ыҟаӡам. Агәабзиарахьчара аминистрраҿы уаанӡа ирымаз ҩба бжьысны игылоуп. Уажәы ари азҵаара аӡбара ҳаҿуп ҳәа азгәеиҭеит Цахнакиа. Ҵыԥхтәи ашықәс иаҿырԥшны иаҳҳәозар, сынтәа ахшараиурҭатәи ҩнеи ареспубликатә хәыҷтәы хәышәтәырҭеи рҟны зыдунеи зыԥсахыз рхыԥхьаӡара маҷк иазҳаит ҵыԥх аасҭа. Аҳақьымцәа ражәақәа рыла, уи зыхҟьо ахәыҷқәа раамҭа ааиаанӡа иахьиуа, мамзаргьы еиуеиԥшым ачымазарақәа ахьышьҭыркаауа роуп. Абрифинг иалахәыз ирҳәеит, иааиуа амчыбжь азы ишеилкаахо ахшараиурҭатә ҩнаҿы аинфекциа ыҟоу иҟаму имҩаԥыргаз агәаҭарақәа рзы алкаақәа аныҟарҵалак. Фатима Гергиаԥҳа, Саида Агәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Иахьа имҩаԥысит ауаажәларратә палата аилазаара ҿыц аилатәара. Уи алахәылацәа апалата амаӡаныҟәгаҩыс далырхт Наҭела Акаба, лхаҭыԥуаас Данил Убириеи Валери Арӡынбеи. Иааиуа амчыбжь азы ауаажәларратә палата аилатәараҟны иаԥҵахоит аусутә комиссиақәа. Иахьа имҩаԥысит Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа аилатәара. Ахәҭакахьала уи азкын аҭҵаарадырреи алитературеи русхк аҟны зҽалкааз аҳаҭыр бӷьыцқәа рыҭара. 19 шықәса раԥхьа, март 26 рыҽны, Владислав Арӡынба инапы аҵаҩит ақәҵара Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа аԥҵаразы. Усҟан ареспубликаҿ аус зуаз аинститутқәа зегьы еиднакылеит академиа. Уи ашьақәыргылара мариамызт, иԥсыҽын ҳтәыла аекономика аҭагылазаашьа, иблын архивқәа, абиблиотекақәа, аинститутқәа. Убас ишыҟазгьы, аԥсуа ҵарауаа рылшеит анаука аиҭашьақәыргылара. Октиабр 30, 1997 шықәса рзы иалхын академиа аилазаара раԥхьатәи алахәылацәа. Ахатәы бызшәа, акультура, аҭоурых, аетнографиа уҳәа иҭбаан ахырхарҭақәа аҵарауаа рнапы злакыз. Абри аиҭашьақәгылара аԥсуа ҭҵааратә институтқәа рыдагьы егьырҭ ҳаинститутқәа даара иуадаҩыз аҭагылазаашьа рыман, аха аԥхьатәи Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа ахада уи иҩызцәеи иареи ирылшоз зегь ҟарҵеит. 19 шықәса ирылагӡан иҟаҵаз маҷым анаука арҿиаразы, аҭҵааразы. Аԥхьаҟа иҿыцу ашьаҿақәа рыҟаҵаразы иԥсахтәу маҷым. Ҳпарламент иаднакылеит 2005 шықәса азыҳәаны, убри иақәыршәаны аҭҵаарадырра азнеирагьы аҭахны иҟоуп, уаҳа даҽа мҩак ҳамаӡам. Аҿарацәа аҭҵаарадыррахь имааир, уи иаанаго иоуп, иҟаҳҵаз даараӡа разҟы ԥсыҽхоит, ишәарҭахоит аҟынтәи аҿарацәа аҭҵаарадыррахь иааирц азыҳәаны аҭагылазаашьа ԥҵатәуп, иахәҭоу аҭагылазаашьа. Убри аганахьала, ҳазқәу амҩа агәра згоит, гәыӷра сымоуп, ииашоу амҩа ҳшану. Анаука аҿиара амш иазкны Аԥснытәи аҭҵаарадыррақәа ракадемиа аҟны имҩаԥысыз аилатәараҿы ирылаҳәан, раԥхьаӡа акәны ишаԥҵоу аҳаҭыртә хьыӡқәа: ҳаҭыр зқәу анаукақәа рдоктор, ҳаҭыр зқәу апрофессор, иара убас ҳаҭыр зқәу аҳәаанырцәтәи Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа алахәыла ҳәа. Арҭ аҳаҭыртә хьыӡқәа ирыԥсахаз иранашьан уи ззырҵабыргуа адипломқәа. Дара рхыԥхьаӡараҿы иҟоуп Аԥсны жәлар рышәҟәыҩҩы Алықьса Гогәуа, алитератураҭҵааҩы Руслан Қапба, аҵарауаа Владимир Касланӡиа, Мира Хатилашвили Инал-иԥа уҳәа убас егьырҭгьы. Аҭҵаарадыррақәа ракадемиа амаӡаныҟәгаҩ Сергеи Бебиа Минск имҩаԥысыз аконференциаҿы иажәахә ахьалкаахаз азы ианашьан адиплом. Еилаҳкаауа ҳалагеит, уанӡа ицәгьан ҳаԥсҭазаара, уи ахь ҳаҟамызт, агәаҟрақәа ҳазҭагылаз, социал-економикатә агәаҟрақәа ҳазҭагылаз, аԥсҭазаара аџьбара ҳазҭагылаз ала анаука уиаҟара иазхьамԥшуа иҟан, аха ушьҭа ҳаиҳабырагьы еилыркаан ацхыраара ҳарҭо иалагеит. Ҳауставгьы ҳарӷәӷәоит академиа аҟынтәи, абри ҳанаҭоит ҳаԥхьаҟа ҳазцарц, иаҳа ақәҿиарақәагь ҳаурц ҳәа. Гәырӷьаратә еилатәара иалахәыз, аҳаҭыр хьыӡқәа зыхҵаз, иара убас аҳамҭақәа занашьаз иҭабуп ахырҳәааит ирзыҟаҵаз азҿлымҳаразы. Асмаҭ Шьакаиа-иԥҳа, Асҭамыр Гәажәба, Аԥсуа телехәаԥшра. Уаҵәы амш зеиԥшрахо ҳзеиҭалҳәоит Афина Жьиԥҳа. Хәлыбзиақәа ҳтелехәаԥшцәа, аӡқәеи аҳауеи рҭагылазаашьа амаҵзура излаанацҳауала, уаҵәы амш аҭагылазаашьа анырра анаҭоит аҳауа қәыӷәӷәара ҳаракы. Уи иабзоураны амш шәшьуеит, ақәа леиӡом, ҽынла 18 градус рҟынӡа иԥхарахоит. Аԥшаласра маншәалоуп, 3-5 метр рҟынӡа инаӡоит, аҳауа қәыӷәӷәара ҳаракуп. Аԥснытәи ашьхақәа ирыԥну, Аибӷа иахьаҵанакуа уахынла 2 градуск рҟынӡа ихьҭахоит, ҽынла 7 градуск ыҟоуп. Ԥсҳәы уахынла 3 градуск рҟынӡа ихьшәашәарахоит, ҽынла 8 градуск ыҟоуп. Лаҭа уахынла градуск, ҽынла 10 градуск рҟынӡа. Аԥсны мрагыларатәи ахәҭа, Гал уахынла 6 градус, ҽынла 16 градус ыҟоуп. Тҟәарчал уахынла 3 градус, ҽынла 14 градус рҟынӡа иԥхарахоит, ақәа леиӡом. Очамчыра уахынла 6 градус, ҽынла 16 градус рҟынӡа иԥхарахоит. Гәылрыԥшь уахынла 6 градус, ҽынла 17 градус ыҟоуп. Аԥсны мраҭашәаратәи ахәҭа, акурорттә қалақьқәа, Гагра иахьаҵанакуа уахынла 7 градус, ҽынла 17 градус рҟынӡа иԥхарахоит. Пицунда уахынла 6 градус, ҽынла 16 градус ыҟоуп, ақәа леиӡом. Гәдоуҭа уахынла 7 градус, ҽынла 17 градус рҟынӡа иԥхарахоит, амш шәшьуеит, ақәа леиӡом. Афон Ҿыц иахьаҵанакуа уахынла 8 градус, ҽынла 18 градус рҟынӡа иԥхарахоит. Аҟәа аҳауаԥхара уахынла 7 градус, ҽынла 17 градус, амшын аӡы аҟәандара 18 градус ыҟоуп. Згәабзиара уашәшәыроу шәхы шәацклаԥшла, абри ауп иахьазы, уаҵәтәи ҳаиқәшәара аҟынӡа абзиараз. Аинформациатә дырраҭара абри ала ихыркәшоуп, шәареи сареи иаарласны ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿы.